Ass-agi-ni ad nkemmel le sujet-nni i nebda akken déjà, nekcem deg la deuxième partie, la mafia Kazar. Nenna-d la mafia Kazar décidin-d, ay atmaten, tura ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, belli aql-i le sujet-agi-ni global, d résumé, aql-i ttruḥuɣ deg la période ar tayeḍ, ilaq ad ṭṭfeɣ mliḥ, ttruḥuɣ deg la période ar tayeḍ deg l'histoire, bac kan ad tfehmem tamsalt. Tiswiɛin ad uɣaleɣ ar deffir, l'époque ar deffir, tiswiɛin ar zdat, bac kan ad tfehmem kullec. Gwatit globalement, axaṭer mačči d ayen ara xedmeɣ, ayen après uggas kan, balak ad ndétailler akk chaque époque iman-is, bac ur nxelleḍ ara kan. Nɛedda la mafia Kazar décidin-d ad infiltrin, ad ṭṭfen en otage le système bancaire mondial akkit. Bien sûr, ssexdamen lesḥur-nsen, la magie noire babylonienne, bac ad créer l'argent à partir de rien. Bdan ttchanjin des certificats de crédit en papier contre des dépôts en or, de l'argent. Tusma wagini, asgi commencé lɛefsa-agi, les premiers, zemreɣ ad d-iniɣ les premiers banques-nsen imar-nni, lweqt-nni les Templiers. Asmi d-créen l'ordre de Templiers, bac xedmen les croisades ad taf ssellem-is. Imar-nni, amek i xedmen wigini, les chevaliers-agi de la couronne, yeɛni isem-nsen les Templiers, imar-nni, ɛla ḥsab le temple de Salomon, isem semman akkagini. Kkren, amek i xedmen les temples-nni-nsen, ccɣel les banques timezwura, bac ad iruḥ yiwen ad d-iḥuǧǧ généralement ɣer Bit Lmeqdes akked et cetera, ad fken iṣurdiyen-nsen, ad ten-ǧǧen daxel le temple, par exemple, wigi ad iruḥ deg Fransa, neɣ wigi deg Legliz, axaṭer chaque tamurt sɛan le temple n dagla-nsen daxel-as, deg l'Europe, ad ǧǧen tusma iṣurdiyen-nsen, ad sen-d-fken des certificats belli sɛan aya d wiya deg le dépôt n dagla-nsen, i sersen ddheb neɣ i sersen la sorte en général. Après, mi ara ttneqqilen, certificat-nni sehel ad t-tawiḍ yid-k, ur k-ttakren ara, et cetera, mačči am iṣurdiyen. Mi ara taweḍ deg tmurt ar tayeḍ, tzemreḍ ad tṣerrfeḍ d acu i ilaqen s certificat-nni n dagla-nsen. Après, wigi xedmen la richesse, la richesse tameqqrant, axaṭer la majorité, yenna-ten-id tusma, i yettruḥun ad d-ḥuǧǧen, ur d-ttuɣalen ara, wa yemmut deg ubrid, wa yal yiwen d acu i yeḍra. Iṣurdiyen automatiquement ǧǧan akken tuɣal les Templiers-nni. La mafia Kazar-agi, isem-nsen amezwaru deg lweqt-nni. Ẓriɣ d'ailleurs, nekcem deg sujet-agi ciṭuḥ. D'ailleurs, asgi la richesse-nsen meqqret akked et cetera, les Templiers-agi-ni, le roi de France di teswiɛt-nni, ad d-tafem bien sûr isem-is dagi, mačči ur t-id-ktibeɣ ara, ur cfiɣ ara isem-is exact. Yekker, yufa-yasen-d ssebba belli akka d wakka, akka d wakka, yugad f le trône n dagla-s, ijmeɛ-iten-id, ixdem-asen lɛefs, ijmeɛ-iten-id, après yekcem s les détails deg kra n lweqt. Yetturtur-iten akk, et cetera. Bien sûr, s yekki le pape di teswiɛt-nni, ur ẓriɣ ara isem-is imaren. D'ailleurs, imaren i d-teffeɣ ddeɛwessu-nni zeɛma le vendredi 13 i ttamnen ar ass-agi Ṛumi ad taf ssellem-is, asgi ten-sserɣen, sserɣen les Templiers-agi-ni, wigad iṭṭfen les Templiers-agi sserɣen-ten. Après, llan wigad i yerwlen, la majorité rewlen seg-sen, wa l'Espagne, wa l'Écosse, akkit rewlen, akkit ar tmura, ɛawden-d ijdiden, atni leḥqen-d ar ass-agi, bien sûr, la mafia Kazar-agi. Bon, ad d-nuɣal ar le sujet principal. Arbaɛ-agi tura, la mafia Kazar-agi ad créer un problème. Ad s-d-xedmen une solution, atan d ayen i iḍerrun ar ass-agi, terka lɛefsa-agi n Corona, lɛefsa-agi akkit merra ixeddmen akkagina. D'ailleurs, xedmeɣ-d akken les vidéos ɣef annect-agi-na, ɣef le complot-agi n Corona ixedmen akk, et cetera. D'ailleurs, xedmeɣ yiwet s taɛrabt leɛca, censurin-iyi-tt, kksen-iyi-tt, xedmeɣ-d un résumé s taɛrabt, kksen-t, kupin-iyi-t. Kupin-iyi-t, ur ẓriɣ ara, yejjini neɣ amek ara d-iniɣ. D acu nesɛa s trumit diɣen, en trois parties, uɣalet ɣur-s ad teẓrem. Ɣas yettɛeṭṭil ciṭuḥ. Bon, ad d-nuɣal sujet. Après, finalement, les Kazar-agi, la mafia Kazar-agi, infiltrin l'Allemagne. Yiwen n groupe akkenni, qqaren-asen, isem-is akk, les écuries, les Boers. Les Boers-agi-ni i infiltrin le système bancaire allemand. Changin bien sûr ismawen-nsen bac ad cabin ɣer les Allemands, akken i wen-d-ḥkiɣ taqsiṭ tamezwarut s sslam-as, rran ismawen-nsen Rothschild. Zeɛma s l'allemand arraw n uẓru. Rothschild-agi amezwaru yesɛa xemsa warraw-is. Iceggeɛ-iten ad infiltrin akk, tusma le système bancaire n l'Europe merra. Allemand, anglais, autrichien, français, napolitain, akk les banques i yellan di teswiɛt-nni, bien sûr, la Grande-Bretagne. D'ailleurs, asmi infiltrin, tusma amek lɛefs i xemmen, asmi infiltrin xemmen asurdi aberkan, imar-nni, bien sûr, s lexdeɛ, imar-nni d-ssufɣen belli Napoléon yerbeḥ deg Waterloo. Après, ugaden les Anglais, zenzen akk les biens-nsen akk, et cetera, sqel ssuma, dinna xemmen la richesse taberkant. La richesse mliḥ i xedmen s lɛefsa n tagi, d'ailleurs xedmen leɛfayes ar ass-agi, s wannect-agi. Asmi réussin après ad infiltrin système bancaire n Legliz, uɣalen myezwaǧen d la famille royale, maren n Legliz i yellan, mačči tagi n tura, tagi nsen. D'ailleurs, leɛfayes i xedmen akk, et cetera, mačči leḥwayeǧ ad d-neḥku en détail, ma llant leḥwayeǧ ur mɛinent ara bac ad t-id-nini. D'ailleurs, certains experts nnan-d belli les Rothschild i yellan deffir tmenɣiwt n la famille royale n Legliz. Tura, diɣen au 18e siècle, assassinen diɣen nɣan la famille royale française, kra dagi s ttṣar i ttarran, d'ailleurs, les Templiers n Fransa i tt-ixedmen, rran-d ttṣar ɣer le royaume-ines, Legliz kif kif, ttṣar n Rrus kif kif, ṭṭfen tuḥsibin-nni, ttarran-t au fur et à mesure deg lweqt. Nutni daɣen i yenɣan, avant la Première Guerre mondiale, l'archiduc Ferdinand. Nutni daɣen i yellan deffir la Première Guerre mondiale. Nutni d-ikrin l'armée bolchevique, d nutni akk ya. I tt-id-ikrin d nutni, lɛesker-nsen, l'armée bolchevique i s-qqaren deg Rrus en 1917, bac ad assassinen, ad d-rren ttṣar, bien sûr, ad assassinen, ad nɣen ttṣar-nni n Rrus ixemmen déjà, nɣan-t yir timenɣiwt, netta surtout yelli-s, s la baïonnette i tt-nɣan yelli-s tamecṭuḥt. D'ailleurs, xedmen ravage, ravage deg Rrus, deg lɣaci n Rrus, deg Lalman, yugas ad d-nexdem spécialement f l'armée rouge-agi-ni, f l'armée-agi bolchevique. D acu i texdem akk deg ddunit, amek i terẓa ddyanat, imar-nni terẓa, seg wina, isem-is, wigad, ccyux leǧwameɛ, ccyux les églises, akk, et cetera. Rẓan les églises, rẓan leǧwameɛ, rẓan les synagogues, tusma ayen yeɛnan akk Ṛebbi, ṭṭakin-t. Yiwwas ad nexdem fell-as lḥiṣa fell-as. Bien sûr, nɣan la famille royale n Lalman, la famille autrichienne. D'ailleurs, diɣen xemmen yiwet lɛefsa bac jemɛen iṣurdiyen diɣen lɛali. Ẓram, Legliz di teswiɛt-nni, asmi yella royaume-nni n ṣṣeḥ, tusemma uqbel ad t-infiltrin, nutni xellṣen s ddheb di teswiɛt-nni Ccinwa bac ad d-aɣen fell-asen tissu i yellan d lɛali-t mliḥ. Rnu les épices i yellan rares. Après, amek i xedmen wagi? Amek i xedmen wigini? Ruḥen slan belli, les Rothschild-agi slan belli, tusma lkif, isem-is, n Ṭṭerk, yettawi-d bien, bien, d acu i xedmen? Ttaɣen-d lkif-nni s le marché noir, ggaren-t ar Ccinwa, armi d-drugin f tikkelt la Chine. D'ailleurs, tekker, armi d, bien sûr, asmi yuɣal Macron, lɣaci ttaɣen, armi d-récupéren ccɣel ddheb-nni n Legliz akked iṣurdiyen n Legliz, d acu ay lkas-nsen, les Rothschild. Bien sûr, nutni i yellan deffir, daɣen, la famille royale japonaise. Xemmen annect-agi daɣen, les présidents américains, am Lincoln, am Kennedy, kra n win, de toute façon, i d-yellan, tusma contre le projet-agi-nsen satanique, neqqen-t, surtout les tiers-mondistes-agi. Kra n win i yesyin ad ixdem leṣlaḥ i tmurt-is, nɣan-t. Nɣan-t, assassinen direct, aṭas les exemples i yellan, uɣalet ar tarix ad teẓrem. De toute façon, ur tefhimem ara kra lḥaǧa d acu i iḍerrun dagi deg tmura-nneɣ. Kra n win aẓerḍ nɣan-t timenɣiwt deg tmurt-is, ça veut dire iruḥ ad ixdem leṣlaḥ deg tmurt-is. Kkes aɣbel i wul-ik, ɣas les médias-nsen ssemsaxen-t, d wigad i yellan iḍan i ttceggiɛen, hemmjen akk i tzegsen, bac ad tusma tarix-nsen ad t-mḥun neɣ akken ad d-tiniḍ, ad t-cewwhen, akken i qqaren s taɛrabt. Netta c'est du blabla. Façon kra n wergaz d-izgan deg ubrid n projet-nsen ad t-nɣen. Neɣ ad t-mesxen timura-agi meqqren, généralement ad t-mesxen, ad s-xedmen kra n lɛefsa, neɣ ma yettwajjini mliḥ ad t-nɣen, ad t-kksen akk deg ddunit. Bien sûr, ad s-d-dirijen ddaw ufus l'empire britannique, les Rothschild-agi. Smeḥt-iyi kan ciṭuḥ, aql-i ttnadiɣ. Xaṭer ur nekk lektibi xemmeɣ dagi xelṭ-ik. Bien sûr, les Rothschild-agi-ni accros à l'argent facile. Nutni d-ixelqen lgirat akk i ttawin deg-s, les deux adversaires ad ten-finansin, bien sûr, zenzen sslaḥ sya u sya, bac ad d-gren iṣurdiyen iberkanen. D'ailleurs, azekka ḥussen s l'argent facile, nutni d-ikkren yiwet la compagnie ɣer yisem-is, après ad wen-tt-id-ketbeɣ ussan-agi, bac ad conquérir l'Amérique. D'ailleurs, nutni i yefkan, les Rothschild-agi i yefkan l'ordre bac ad exterminer les Indiens i yellan deg Marikan, les indigènes akk deg Haïti, et cetera. Bac ad sxedmen les vastes territoires i sɛan akkenni. Les Rothschild-agi i yellan deffir les commerces internationaux, les esclaves. Ttaɣen-d les esclaves, tusma f les chefs de tribu i yellan corrompus, imaren deg l'Afrique. D'ailleurs, acḥal msakit i yemmuten daxel lbabuṛ, les conditions n diri, s la torture, akked et cetera. Les Rothschild-agi, bien sûr, ẓran belli lgirra-tagi-ni, la moyen ad d-awin, ad xedmen l'argent facile. Créer-d, nutni d-créer l'impôt général sur le revenu, introduit-it deg Fransa avant la guerre, le 15 juillet 1974, smeḥt ɣer lḥessat-agi akk deg ubrid, merra, j'espère tsellem. Après les Rothschild, seg i perdent la guerre, l'indépendance américaine, teẓriḍ après, tennuɣ, tusma imezdaɣ américains nnuɣen d win, d Legliz di teswiɛt-nni. La guerre de l'indépendance américaine, tsellem yis. Bien sûr, les Rothschild-agi accusen le tsar-agi n Rrus, d les colonies i yellan akkenni, belli nutni i ixedmen le blocus, tusma les vaisseaux britanniques. Ggulen après ad d-rren tsar. Après, deg yimaren d nutni ttkumpluṭin ad d-rren tusma, ad d-rren la possession américaine. Bac ad implantin la banque centrale, ad infiltrin la banque centrale américaine en 1812. Diɣ la tentative-nsen yecwi, la deuxième tentative texṣer. Bien sûr, accusen toujours Rrus akked et cetera. Après, la troisième tentative, en 1834. Yebloki-ten diɣen, imar-nni i yella le président-nni américain qqaren-as Andrew Jackson. Netta i ten-itritin belli d les sataniques lɛibad-agi. Yeggul belli jurer pour les expulser avec la grâce de Dieu Tout-Puissant. Bac ad ten-id-issufeɣ syin. Après tikkelt nniḍen, les banques-agi n Rothschild Group i tegga gar-asent, syin la tentative nniḍen. bac ad installin la banque privée-nsen deg winna, bac ad infiltrin Marikan. Finalement, en 1913, réussi grâce à tout ça, les membres de Congrès corrompus, bac ad sɛeddin la loi de la réserve fédérale en 1914, d'ailleurs, le jour du réveillon de Noël, tout ça, matan zeɛma atan ɣelben Ṛebbi, les sataniques-agi-nni. Après, signé, bien sûr, le président Wilson, corrompu, yerna. Après, deffir wakken ad s-d-yeṭṭef le monopole iṣurdiyen dinna, uɣalen d nutni i ɣ-d-ixeddmen la planche à billets, xeddmen dollar actuellement, ayen nessen akka nutni d-ikrin. Ad nnan après uɣalen ttfinansin les élections présidentielles, bac ad ttkmandin après win ifinansin akken tura deg Marikan kra n win ay ifinansin, ad as-xedmen la pression bac ad ixdem i nutni. Krin, bien sûr, le FBI en 1924, 1935. Bac ad tprotéger les gangsters-agi-ni, ama wigi ssexdamen akka-agi-ni, bac ttakren arrac, xeddmen les rituels-nsen, bac tout ça ṭṭafaren la rend justice i wakka d-sawent. Ama teẓram, d'ailleurs, le FBI n'a pas de charte officielle dans la bibliothèque du Congrès. Donc, par ur sɛiɣ ara le droit ad tt-exister. Et pas de bulletin de paie. Ur sɛiɣ ara même wigi directement tt-sfinansin, tt-ssexdamen. Smeḥt-aɣ ṣṣut-agi. Bien sûr, après les banques-agi, nuɣal-d, nettruḥu nettuɣal deg ttarix. Les banques-agi-ni i finansin les bolcheviks. Nutni nɣan, massacrin 100 millions de Russes. Nɣan 100 melyun Irusiyen, y compris les familles, les enfants, et les bébés, ulac cciǧan, yiwwas nɛawen ad kecmeɣ s les détails, leḥwayeǧ-agi akkit merra. Acu tura akka-agi d résumé, axaṭer bac ad d-truḥeḍ deg wasmi d-nnulfan ar ass-agi aṭas, obligé d résumé. D ayagi i iḍerrun armi d ass-agi. Tikkelt nniḍen deg lehna, ad nkemmel la troisième partie. Nettmenni-awen lweqt igerrzen, ncallah belli teɛjeb-awen-d le sujet-agi-nni. Ur tettut ara, ur ẓriɣ ara wacu ara tɣullem s l'abonnement, lḥaǧa de rien du tout. Ɛawnet-aɣ ciṭuḥ bac ad tɛic la chaîne-agi-nni. Txedmem-aɣ-d like, ur tettut ara diɣen la cloche, activet la cloche bac ad ken-id-yettas toujours wejdid. Nessaram-awen taswiɛt igerrzen. Ṣaḥa Remḍan, ṣaḥa lefḍur-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen, ur ẓriɣ ula ma azekka neɣ seg azekka, aql-aɣ dagi nexdem-itt ass-agi n lǧemɛa. Neǧǧa-yawen lehna, ar tufat, lḥelqa-nneɣ, ncallah.